as obesithi uYesu ethi manibuye emzimbeni, I didn't want to go back. That Yesu, no, I don't want to go back. I just want to pray for the people. I want to deliver souls zabantu. What Yesu, no, it's time for you to go back. And also there is the mark of the beast. Isystem yayo yona eseliqalile. Isystem yayo is already at work. And then silently and then uYesu ke wanibonisa into bana this microchip xa iqala kuqala ayizoba sisinyanzelo, izawuba yinto umuntu ayenza willingly ukuyithatha, because they will present it as security. They will present it as a helper. They will present it Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu kuqala, ngoba ukhona nguyena osiholayo kukho konke esikwenzayo. Siyabonga nje obukhulu namandla nothando kukho konke esikwenzayo. Bese ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel, ngizothi nje ungasashintshi ichannel, hlala uyothi uqeda la na kanjani. Ngiyathemba ukuthi uyobusizakele khona uyobukufundile khona lapho yobe nawe usukwazi ukuthi uxoxele abanye noma abathile ngakho. Angiqale ke futhi nje ngokuthi ngibonge kakhulu ngokusubscribe, ngibonge ngama comments enamahle, ngibonge ngokulike, ngibonge nje futhi ngama channel members. Ngiyanicela nje niqhubeke ngokusupporta wena lo msebenzi nabo bonke abalokhu beqhamuka emaceleni. Ngiphinde futhi ngiveze indaba yange 18 July isamile nje. Abafuna ukusupporta ngizobhala ama details khona la ezansi ukuthi so supporta kanjani ukwenzela ukuthi inkonzo yomkhuleko ihambe iqhubeke kahle, ukuthi ikwazi ukuthi iphelele lenkonzo kusemandleni ethu nokuyimisela kwethu. Today ke sasingena kwindaba yanamhlanje la esikhona. Nginomama la unobufakazi uMrs Dondashe. Ukhona ufikile all the way from, is it Cape Town? Cape Town, yes. Oh yes, not Eastern Cape. Yes, all the way from Cape Town uzile ulethe ubufakazi. Ngiyaye ngithi mina uma ngabe umuntu esuka kude ngalolu hlobo eze azozofika eJoburg eSoweto ezoletha ubufakazi, ungayithathi kancane leyo nto. Ilalele kusho ukuthi ngempela there is a serious meaning khona lapho. But uyena ophethe indaba, uyena ozoxoxa konke. Ke siqale nje ngokumbulisa. Siyabonga kakhulu ukuthi uze ufike sibe nawe today, uzosilethela i-message nawe iphathisiwe. Amen. Yebo. Ngiyabonga kakhulu baba Mduduzi. Yebo. Yebo, ngiyabulela. Ngingumama uDondashe. Yebo. Unontsikelelo igama. Oh yes. I'm from Cape Town Kalanga. Yebo. Ngumntwana ke kaKristu, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uJesu. Oh yes. Yes, I'm not alone ke, ndihamba nedaughter yam uSibabalo noKhepheyi. Oh yebo. Thank you. Hayi abanye abamboni uSibabalo behind the scenes. Amen. Kodwa yena ukhona uzosupport umama. Amen. Siyabonga kakhulu ma. Yazi ngiyangithanda ukuthi uma ngabe nginama guest, especially uma ngabe kuukuthi uyaqala ukufika, ke sithole nje i-background yakho ngoba ngiyacabanga khona manje uzositshela i-message. Omunye umuntu uzozibuza nje, ubani uMrs Dondashe? Wazalwa kuphi? Wazalelwa vele eCape Town? Wakhula ngaluphi uhlobo? Just a little bit nje. Amen. Yebo. Unontsikelelo ukhulele eKapa. Yes. Ngumntana ozalelwe khona, ndakhulela khona. Ndakhula ke ndafunda khona, yonke into ndayenza khona. Then ndahlangana noKristu Jesu when I was 19 years old. Oh, awusesemncane. Ndikhula ke kwi past ke engekhonhle, because benikhula nje ndingumntwana odinga uthando. Yeah. Because somewhere somehow abazali bami baye bangabe together. But ke I thank God because ke lonto yandenza ndaba ndingulo muntu ndinguye today.
yandenza ndafumana ukwazi ukuthi ebomini into oyibeka kuqala, into oyifunayo, into noma uyenze. Ndingumntana ke kulo background njalo nje, ndingafuni ukungena it will be for enye imini, but ke still ke okubalulekileyo ukuthi ke nahlangana noKristu Jesu when I was 19 years old, until ke today ndisengumntana kaKristu. Kukona ke ndikubabaza kakhulu ukuthi ke ndisindisiwe, ndiyamthanda uYesu kakhulu empilweni yami. Hayi, siyabonga kakhulu. Amen. Phela ukusindiswa at the age of 19 uzofika la usufika khona yo yeminyaka. Amen. Abanye bathi uhambo lude. Awukazi wenza ama curtain join endleleni. Uyithola usushiya uphinde futhi ubuyele uthi hey ngayapha ngibuyele. Ngoba ke ndafumana uKristu wafika wakukonela empilweni yami. So anikwazi nje uhlukana noKristu. Ndiye ndithi xa ndithetha ndithi ukusindiswa kum kufana nefish esemanzini. When you're taking out la fish emanzini iba powerless. Nendlela okuhamba nendlela okwenza izinto kuye kungafani. So mna ndingulamntana kaKristu, uzithandela uKristu and ke ngoku ongayiboni enye into ngaphandle koKristu. Hayi cha. Kuyezwakala impela. Wafika wathola uKristu ngempela. Wavele waba rooted. Siyabonga. Engathi nabazalwana abanye bangenza kanjalo. Wena ophethe message ke sengizovela nje ngidedele kwena today, wena nje ngasho ithi platform yakho. Mina nje ngiyobuza lapha nalapha yama ngabe kumele ngibuze. Mamelanga ngibuze nami ngizomamela nje. Ngizonikeza wena. Mandibulele bodi Mduduzi, ndibulele kakhulu, ndibulise God the Father, the Son, the Holy Spirit. Uye wasallowa ukuba sizofika apha kwiKotato Media. Ndibulise ke kubantu bonke abamelele message nalapha ifikelela khona na kwiKotato Media uqobo. Bulise na kwebodi Mduduzi. Ngegama likaYesu Kristu waseNazareth Nkosi. Into endibeka apha irevelation kaThixo amane ezikhila njalo njengoba ndisitsho ndithi I was 19 years ukusindiswa kwami. And I thank God because although sitsho sithi indlela inde indlela, but njemba inde nje xa uthe wahlala kuKristu ibonakala inde kodwa iphinde bemfutshane somehow. Xa uthe wathembela kuye. Ndiye ndabane revelations ezininzi ke ezoba ndingumntana kaKristu osindisweyo osithandela uThixo through dreams, through visions, and also ke na through izwi likaThixo. But ke kwezi revelations ezininzi kwaba khona irevelations ezimana zifika ezindenza ndingonwabi kakhulu. Enye yazo ke iye yanthatha yazo ndibeka kule ndawo today. Ndiye ndathi ke xa ndimane ndizifumana ezi revelations ndangena ke isixeko, ndingena ndikhwaza. Enye yazo yayisithi manikhwaza ukuthi uYesu uyabuya sooner than we know. Ndazenza ke zonto, ndingena ndithatha ispeaker ndikhwaze. But njengoba ndisenza lento eziba ndimane ndithandaza ndafilisha ukuthi I so much wish ukuba into ezininzi zingaviwa ngabantu abaninzi kwindawo zonke. So as I was praying ngenye imini kwafika into bana podcast. So I understood ke ukuthi it's high time uba ndize kwi-podcast ndizokubabaza, ndizochaza eminye yemiyalezo uKristu athe wanika yona. Ndicela uqalisa ke bhuti Mduduzi. I remember kwenye revelations uThixo anike yona as apha ndize nge-revelation ye-Marine Kingdom, eyesibini ibe yi-revelation ye-Mark of the Beast, u-666 or i-Willow chip or i-microchip. But ndithanda uqala ngale i-revelation eyaye nje yandenza ndangonwaba uqala kwami ukuyifumana. As I was sleeping ke wafika uKristu, uYesu wanthatha wathi I remember I was in a place apho kakugcwele khona abantu. Everybody was doing into yakhe and eyazi ukuthi wenzani, and I was in this place and I was lost. And as I was lost ndijonga everybody ba wonke umuntu uya ngapi and mna ndifuna ntoni apha. And then I asked a question inside me, ukuthi kuphi kanti apha, what is this place? And then kwafika ivoice kum ethi uyafuna nokuyazi uba uphi apha. And I answered, I said yes. And then immediately
wafika uKristu Jesu. And at that time I didn't know bangu kuYesu because akazanga ngala glory ndidla ngova ngayo ukuthi uza esenkazimulweni uze enxibe irobe as a young man. Athi kum come ndiza kubonisa ukuba kuphi apha. Apha kusemkhathini apha. But kukhona icode ongena ngayo. Ndifuna njengoba sihamba ethetha but ke ngoku it was like uthetha telepathically. We are not opening our mouth. Uyathetha telepathically ukuthi apha ke kule ndawo zakusakuyo kukhutshwa icode. So uzawungena apha. Ngicela ukuphazamisa for someone ongazi ukuthi yini ukuthetha telepathically. Like wayithetha ngaphakathi kwam. Yes. Ndingavula imlomo naye engavula umlomo but ndimva ubuthini naye endiva. Yes, it was like that. Yes. So athi ke kum apha nza kunika icode engenwa ngayo indawo ye-witches le zizokwenza umsebenzi wazo. And nyani as I was looking everybody was busy. And then anike ke code yongena athi mandingene and then nizawungena and ndizawungena ndingabi ndingoyiki athi don't fear because uyanibona ngokuba ndiyayibona le ndawo ngokuba ayikho right. Athi do not fear ngena ukhuphe le code. Nyani ifike igame yam kume abantu apha ngasemnyango and then babuza icode nyani ndiyikhuphe but lo siso semnyango andijonge athi wena andiqhelanga apha. And then ndinam ndibe ndibonakala athi uYesu kwakhona telepathically don't fear, stress free, sukoyika, I'm with you. You are not alone. Ngena khuphi code nyani ndingene ndiyikhuphe le code. And then sifike sihlale apha xa singena apha kule ndawo everybody uya kwi transport yakhe yasemkhathini. Emkhathini ke kukhwelwa imichayelo itafile. I saw a lot of things. Zininzi izinto ezazisetyenziswa umuntu afika ahlale and then it take off. Then inyam ndihlale kwenye yazo ndisoyika ndinjalo. And then xa kufuneka ithi take off le yam iphinde ibuye umva iphakama ihlale aphinde uYesu athetha athi don't fear, close your eyes. Uhambe nyani inthathe lenqwelo as bandihamba then uYesu aphinde appearishe ke ngoku because yena azange angene kule ndawo. And then appearishe and then ke sihambe side siyofika phezulu kolwandle. And ilibona ulwandle lulukhulu and kusebusuku. Nyani silende phezulu kolwandle athi kum ndifuna ukubonisa ke njengoba nithandaza emhlabeni praying for abantu abagulayo, praying for abantu abaselayo, abantu abaku-witchcraft, abantu aba-under spells, manipulation, azibale. Athi ndifuna ukubonisa kuba kwenzeka ntoni. Nyani ezuba silenda, athi kum ke ngoku mandehle apha kule nto ndikhweleyo ndehle nyani. Athi kum I want you to look apha phansi kwamanzi. Nyani ndithi xa ndigoba phansi kwamanzi kungabikho manzi ke ngoku ndibone ilizwe but kule ndawo ndibone abantu abaninzi. And then ababantu basezibhotileni bonke. And then bayashukuma, they are trying to communicate ngulo wenze yakhe kulo bhotile ngulo wenze yakhe. Then ndoyike ukuba yo abantu abangaka baze njani apha. And nathi uYesu ndifuna ujonge athi ke kum xa ndigqiba ujonga athi yabona ke mntanam bonke ababantu babona apha basezibhotileni basaphila futhi basahamba emhlabeni but babotshwe apha isouls zabo. I've been seeing you praying for the souls. So today I want you to understand ukuthi how do you take ababantu out of these bottles. Nditsho ke ngoku when he was saying that ndibe kwi mixed emotions like wow, God is trusting me to pray for the souls. Also ndibe kwi mixed emotions ukuthi these people I will by the grace of God or by the power of the Holy Spirit they are going to be set free. Athu Yesu mamela ke ngoku as you are going to set these people free. Into efuneka uyenze, you must take a bottle.
and xa uyithatha le bhotile apha esicikweni kunegama elibhaliweyo elibhayinde lo muntu lapha phakathi. Oh. If uthatha le bhotile ibhalwe alcohol or ibhalwe lonto ibhalileyo, that is the spirit ke ngoku esibhayinde lo muntu. So when afuneka uthathe le bhotile upraye ngesi spirit and then uthathe authority urelease le soul. And then after you have done that, that soul izawubonakala ikhululekile. Yebo. And emveni koko ke I started to do that. Ndivuya ndilila and kuyo yonke ke lento ndiqale ndibe nento ethi neyami soul Yesu ndizayikhulula because I believe into bani botshwe apha. And then uYesu asmile anganiphenduli. Nyani ndiqalise ukuzithatha ezibhotile ndizivule ndijonge isiciko. I remember ezokuqala endazibonayo zazibhalwe alcohol. Ndithandaze ngealcohol ndithathe authority ndithi in Jesus Christ mighty name I take authority I release le soul kuyo yonke ibondage yealcohol. Ezinye zazibhalwe fornication, adulterous, witchcraft, zazininzi nje ibhotile zazibopha abantu. Yebo. And then I was praying, I was crying. And I remember as I was doing that, uYesu was sitting down emane nje enjonga encuma. And then when he was doing that, yayiba ngathi kukho into eyenzekalayo enhlizweni yami, the peace that surpasses every human understanding, the joy, the love. I nandifila nje netba ndijonge ancume. He was not saying anything as I was doing that. I was just smiling and I was busy doing that, praying for the souls. Ndivuya and abantu bekhululeka. And then exesheni ke ngoku wathi uYesu kum ngoku ke ngoku ndikubonisile indlela yokuthandaza. Ndikubonisile ukuthi kwenzeka ntoni in the spiritual realm. Ndikubonisile ukuthi abantu nje nibathandazela kutheni ubona kungekho lulu kuba bakhululeke. Kufuneka kuqala nibakhulule kwezibhotile babotshwe kuzo, kwezi bondages bakhululeke babotshwe kuzo, so that automatically spiritually physically bazokhululeka. Esithi ke ngoku undenzela umzekelo uthi sometimes you praying for umuntu ogulayo abe ebotshwe ngeso sifo abotshwe ngaso, and then umbone engadaphile. Uthi ukuthi ke ngoku lo muntu ubotshwe apha you need ukuba umrelease kwezibhotile, then automatically physically uyaphila. So athi ke ndikubonisile ke indlela yokuthandaza. I want you to go back ngokubuyela emzimbeni wakho, and then you pray, keep on praying for this soul, because this soul izona azinawukwazi ukwenza nto, powerless. They need your prayers. They need your prayers. And as ubesithi uYesu ethi manibuyele emzimbeni, I didn't want to go back. That Yesu, no, I don't want to go back. I just want to pray for the people. I want to deliver souls zabantu. What Yesu, no, it's time for you to go back. And as I was trying to resist, really nyani ndabuyela emzimbeni, ndabuya emzimbeni wami ndabe senivula amehlo, and I started to pray again. That was my first revelation uThixo wanibonisa yona eyandenza ndingonwabi. I started to pray since then. uThixo enceda and understand into bana kwenzeka ntoni spiritually in the marine kingdom. Also kabanye ndababona bekwi cages bona bengekho kwibhotile, abanye babe kwi cages, abanye bekwi prison. So I saw them, abanye bekwi mystical infrastructures, and I remember releasing them nabo ndisithi nihlelele ntona apha bathi sibotshiwe silapha sikwazi ukwenza nto, and I was releasing them also and bakhupha kwi marine kingdom. So lonto yandenza into bana ndingonwabi ndingumntwana kaThixo. Futhi yandenza into bana le message ndihambe ndiyoyixela nabanye abantu ukuthi this is the kind of prayer we need to do, to release them phansi kwamanzi. Abanye ke uThixo anibonisa ukuthi bakwi forest, kwi mystical forest, kwi mystical graves, spiritually zininzi nje iprison ezibopha abantwana bakaThixo spiritually ekudinga ukuthi sibathandazele. And then eyesibini i-revelation, ibe i-revelation ye-mark of the beast. But ke as revelation andizibonanga ngeminenye. Le ye-marine kingdom yayinemini yayo. And then lena ke ngoku ndiza kuyo le indenze ndaba apha kwi-Kothathu Media. Ile ye-mark of the beast. Because yona every day, almost every day, umoya ongcwele uyaniremind ukuthi
Jesus is coming back. And Yep. also there is the mark of the beast. I-system yayo yona eseliqalile. Oh. I-system yayo is already at work. And then silently and then the enemy is preparing grounds zayo for now, but iqalile imark of the beast. Aye wantyhilela yona kuJehova ethi ngu666. Yes. Then when I was looking ithi ke nangalamini ithi I microchip or a willow chip or a mark of the beast. Ezawubeke ilondlela uzawuthi uyiunderstande ngayo. Microchip angithi lokho kuthiwa intonyana encane Into encinci nje efakwa kwi right hand side or else kwi forehead yakho. I-willow chip yona I-willow chip is the same indlela nje abayibiza ngayo endifuna wonke umuntu ke ngokazi ayi-understand xa seyisenzeka maybe they will say it's a willow chip or otherwise it's a chip yona. It's a chip but ke bayibiza ngamagama i-microchip, i-willow chip. Thina ke eBhayibheleni siyazi as i-666 i-mark of the beast which is iphake kwi-Revelations chapter 13 verse 16 to 18. yebo. And then uYesu ke wanibonisa into bana this microchip xa iqala kuqala ayizoba sisinyanzelo. Izawuba yinto umuntu ayenza willingly ukuyithatha because they will present it as security. They will present it as a helper. They will present it as into ezokunceda i-corruption. Because remember izawusebenza without ikhadi. There will be no need for ikhadi le bank. There will be no need for ukulibala kubantu abadala i-pin numbers. There will be no need to carry i-ID yakho because this system uzawuvele uthi tim yonke i-information yakho izawuvela. Whether ubheke esibhedlele, esikolweni, emsebenzini, whether you are buying or selling, this chip yiyo ezawusebenza. But ke qala ayizoba into ezawunyanzelwa as izaw advertiswa zi-leaders, zi-presidents, even nabanye abantwana bakaThixo abangayi-understandi ukuthi izawube yiyo. Bazayi-introduce ukuthi ke wonke umuntu for and remember ke into esinayo eninzi ibhodi Mduduzi i-crime. Into esinayo eninzi kukufa kwabantu. Abantu bayagula. They will also present it as bedlela ukuthi this chip it will diagnose you. Uzawungena esibhedlele ngoku awuzube usokola. And bathi xa uye esibhedlele if ubungumuntu oxhuzulayo before an hour the chip will tell i-doctor yakho ukuthi ikhona into ezawukwenzeka before an hour. Hayibo. So everybody what I saw, everybody will fall in the trap, even the elect. Even the elect. Even the elect will be deceived by the enemy because wonke umuntu uyayifuna i-freedom. Yonke into izawusebenza ngale chip uba uyathenga, there's no need for you uyayibona mos nawe uba it looks like it's very safe because awuzuphatha mali ngoku. If ubheke ebankini it's tim ichip yakho, if ubheke shop uzawukwenza on your forehead okanye esandleni. And ke ngoku seyiqalile because I've been seeing kwamanye amazwe beyifakile and bayincoma ukuthi I saw them bethenga i-drinks. Yabona le ndawo ithengisa i-drinks ubufukade ufaka imali i-drink iphuma phezantsi. They started ukuyifaka. I saw another enantsken e-USA. Lo mlungu seyenzile ecompany yakhe. Abasebenzi ke bayincoma uthenga i-drink just uthi chip yakho khalakaxa i-drink when they enter emnyango khalakaxa umnyango uyazivulekela. So I understood it better xa isithi izwi likaThixo you cannot sell or buy because everything izawuxhomekeka kule chip. Oh yes. uYesu ke unibonise it was a normal day. Oh yeah. And then remember ke ngoku eyona nto andibonise yena ukuthi every time uSathana when he want to take grounds he must put fear ebantwini. He must first enze i-distraction so that
wonke umuntu athi xa lento athi xa eyifuna Yebo. ayiboni need yayo into bana ndiyayinida le chip ndiyayinida because irobbery inintsi ifraud inintsi yonke into esibhedlele kuyafolwa so xa ndine chip yonke into izawubalula. Yebo. Yo. So this normal day sihleli ekhaya apho ndizalelwe khona eNew Cross Road. Yebo. And then all of a sudden kufike amajoni. And then la majoni angene avule apha endlini angene maninzi. Yebo. Athi xa engena aqale kwimember yefamily yam, omnye wemember yefamily yam. And then at that time I didn't know bakwenzeka ntoni. And then amvule umlomo sort of ungathi ayamkrazula. And then ndi understand ke ngoku into bana okay umoya ongcwele understand isaba this is end time. It has started. The mark of the beast. Yebo. And then ndithi kula majoni no iBhayibhile lithi asizofoswa ngokuthatha imicrochip because mina ndiyayi understanda ngoku lento yenzekayo. And then la majoni andijonge and then njemba endijongile. Yes. Ayansensa. And then nam ndiyawasensa into bana these are not human beings. Oh. These are robots. Yo. And then inama yansense into bana lo uyasibona into bana we are not human. Yes. Lo uyasibona into bana senza ntoni. Yeah. And then as they were doing that liphendule li1 iJoni lithi because she has signed up iform yethu. Oh. Once you fill in the form kuthi you have already taken the mark of the beast. Hayibo. That is an agreement. It start from ukusayina kwakho that form. And then I knew into bana usister wami akazophinda ncedakale. But ke imember yefamily ndimbiza sister. Yes, yes. And then I started to look for indlela yokubaleka because I knew ngokuthi iqalile imark of the beast. But ke ngonje masengibonisa uThixo kule dream say forced ke ngokuthi ithathwe ngabantu. And then ndiqalisa uphuma ndibaleke ndithubaleka kwami ndiyongena kwesinye istrato I started to shout ke ngokuthi repent, Jesus is coming. And dithi do not fill in the form because even if you fill in the form awukayithathi le microchip it is an agreement in the kingdom of darkness because lincacisele John. And then as I was running ndizama uwonisha abantu ukuthi it has started I mark of the beast. Yeah. And then they sensed into bana I'm warning people outside. They started to chase me. Oh. And I was starting to run from street to street, but I was not keeping quiet because Ubawo wanted me to warn people ukuthi iqalile mark of the beast. Do not fill in the form. But I remember those words I was speaking ndikwaza ndibaleka because bayansense upon khoyo they will come, but I have a way of ukuba phinda ndibaleke, but now I sense them xa bezawufika into bana now they are near, I have to change istrato. Yeah. Then I was running, telling people ukuthi do not fill in the form. Jesus is coming. If you fill in the form or if you took a mark of the beast, you will be doomed forever. And uYesu wangixelela wathi this is unreversible. If uyithathile le chip, you cannot go back uthi ndiyayikhupha because izawuconnectwa to your veins. And then this chip will control your mind. After uyithathile le chip, ayizoba nguwe anymore. No decisions zakho zizawuphinda sebenze because they will control you. You will be like a robot. You will be like umuntu ocingelwayo, and this chip they will see you wherever you are. You cannot hide even if you can run. So they will see you. Remember ke ngoku njemba izawube ithathiwe le microchip, if unayo you cannot run, they will see you. They will see you. It's like you have their connection. uYesu wanibonisa ukuthi this chip will divide families because it will be a hard decision. It will be a hard decision because ubuyaphangela usindisiwe. Yeah. Ndenza umzekelo umhlawumbe uyi breadwinner. It will be for you to decide into bana it's either Christ or the microchip. It's either my family
or the microchip. Yo. Because emisebenzini is our mandate. Ezikolweni asuzimala mntana uyombhalisa abanye, and I was watching kwenye indawo ebendiyibukele abanye abantwana sebeqalise ukhutshwa ezikolweni kumazwe eseweyiqalisile sebeqalile ukhutshwa ezikolweni because abanayo. And then umntana wakho busesikolweni if awunayo le microchip awuzokwazi umntana wakho afunde. And this microchip seyiqalile not eChina. Yes, bendibone eChina. Iphayana eChina already sekukhona odoctor be-robots abakudiagnosayo. You just enter, they diagnose you, then bathi yangapha uthatha medicines ezithile. Awusafakwa michinini. Then it's happening, and then usebenza as i-robot. Nasezikolweni bazawufakwa, bazawusebenza as robots. This is emergency kumakholwa. And seyingathi singayifuni knowledge, because if we don't have knowledge, simkhonza uThixo singenayo, sizawuzithatha ezi microchip, because I saw abazalwana abaninzi, even leaders, because I remember ngokundibaleka ndidibana nenye ye-leaders ndiyayixelela ukuthi servant of God, do not take the mark of the beast because it's already here. And then i-response yakhe, he was happy, esithi kum, no, this is not a microchip. It's for us to be rich. We are going to get paid as leaders. We are going to have izinto ezininzi ebesikade singazifumani. Even ugovernment usasibhatala. Amabandla azawuba phansi ko-government. And I knew into yobana uyithathile. So ndathi I understood ngokuba he is doomed. He will be doomed forever, even if ndithetha ntoni ngoku ayizoba sanceda, because seyithathile. Abesithi no, ndiyithathile, it's not a microchip. And uba wanibonisa ukuthi it will confuse abantu abaninzi. They will think izobanceda because the way ezawupresentwa ngayo akuzumiwa kuthiwe this is the mark of the beast. This will connect you, this will do, you will be doomed forever if we thathile. No, they will present it as into ezonceda abantu nezokwenza abantu izinto lula. But ke ngoku ekugqibeleni abanye abantu bazayibona xa seyi-mandate kuba, because after ixesha izawufunyanzeleka ukuthi everybody. That is why ke ngoku ithi incwadi esityhilelo, you will not be able to buy or sell ungenayo i-mark of the beast. You will not be able to do anything. So it will take God. It will take prayers. It will take fasting. It will take understanding yezwi likaThixo nokumtrusta kwakho uThixo ukuthi ngoku ilizwi lakhe alithethileyo uyalikholwana okanye uyalithandabuza. And then it will take into bana ufuna uyezulwini na ukhonzela uyezulwini okanye ukhonzela to benefit into ezithile. But it's not going to be easy, because ifamily ezininzi I saw zihlukana, abanye bethi siyayithatha, abanye bethi asiyithathi. Abanye they were crying for their souls because they knew now into bana bangena kweyiphinto, because bebezi breadwinners. They have to take this hard decision into bana ndiyawuyeka umsebenzi ngoku. Because of kufunwa i-microchip. It will be hard. It's not going to be easy. But uYesu was promised into bana he will be with us. If uyafunda pha ecacisa, uyasazisa into bana ndithi xa ndiyimamele ngokule revelation kaYesu uyandicacisela ngondizapha uthi ke this is not to fear people. This is not to fear them ukuba bathandabuze. This is a call for wisdom. This is a knowledge for them to know into bana the enemy is busy. The enemy is soon going to take over. And siyayazi bhuti Mduduzi into bana obviously this is end time. Siyayazi uSathana is going to take over, and he's already at work. Sele qalile ukuthi take over. So this uthi Yesu xa ngicacisela uthi, you know, when kusenzwa i-weather report
ayenziwa for people to fear, but yenziwa for people to know. For people to secure themselves, for people to uthatha iumbrella ujonga isikhwehla nempahla ezishushwana nendlela yoba ngokunza kwenza njani because kuzawuba kwithanda kuzawunetha and it will be a heavy rain. Wanixelela uYesu ukuthi le message ayokuba bazalwane boyike, kodwa imessage yokuba babe prepared ukuthi kuleyo yonke imishimishi izakwenzeka ulapho kuzabe khona kufika uzaliseka ke ngoku ixesha lokubuya kukaKristu Jesu, because thina abazalwane sizawube sisemthandazweni, thina abazalwane sizawuba sihleli ezinyaweni zikaThixo sisithi ke ngoku buya Nkosi uKristu Nkosi uJesu uzolanda ibandla. Thina sizawuba sisemthandazweni sisithi Maranatha, sizawube sisemthandazweni sisithi Abba Father, we are waiting for your mercy. Izawuba lelo xesha sizawube sihlele ezinyaweni zikaThixo, lelo xesha lizawube lifuna singoyiki, because we know thina ukuthi sisixhotyisiwe nguThixo. Ilizwi lakhe lithi kwibook of Luke chapter 10 verse 19, behold, I have given you authority. I have given you authority. Behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Xa sifikelela kwelithuba, lelithuba sizawufikelela kulo loba sizazi into bana singabantwana bakaKristu. Siyazi into bana esihamba naye simthembe kangakanani. Although kungazoba easy, ngoba uYesu ibekile because i-distraction izawuba khona. Kuzawuba kuninzi okwenzekayo, kuzawuba kuninzi even abantwana bakaThixo abazawudlula kuko, because they will be persecuted. Abangayithathi microchip, they will be tormented. They will all these things zizawuba khona. Zizawuba khona, but azibikho long into bana uyabona xa zikhona bazawuthi bhuti Mduduzi deny Jesus or take nansi microchip. And abanye kuzawuthiwa ufuna umsebenzi kudala ungaphangeli, it's been years nansi i-position uzawuba ngu-secretary, you don't qualify, but if uthatha i-microchip uzawungena uphangele. Imisebenzi izawuba available because they will try to win inhliziyo zabantu. Usathana will make sure into bana uyaziwina inhliziyo zabantwana bakaThixo. And then omnye remember uzawube eqonda hayibo benikade ningaphangeli nanku umsebenzi, and then nansi microchip, okay mandiyithathe and then zawurepenta or else zawuphinda emveni kwexesha. This is unreversible. Uba uchilo wathi if uyithathile microchip you will be doomed forever. There's no way uthi ndiyayikhupha, because that decision awuzokwazi uyenza after uyithathile microchip. Awuzokwazi ubasaba nayo icontrol engqondo yakho, awuzubasaba nawo amandla okunderstand ukuthi I'm under ispell, I'm under manipulation kaSatan. So at that time abazalwane they must prepare. Babe prepared for ukutya, for amanzi, babe prepared kwindawo abahlala kuzo ukuthi ngoku balungiselela i-end time. Really we have to do that, because siyazi ukuthi ixesha liphelile, uYesu Kristu uyabuya, but i-distraction first izawukuza i-microchip, then it will be global. Izawufana ne-corona. Usathana uzawuphosa i-distraction, iqala ivela imisebenzi ingabikho, kuqale kuvela into ezininzi so that abantu boyike, and then umuntu aqonda emveni koko kuthiwa okay ifunyeni isolution, nansi ichip, nansi ichip wonke umuntu makazoyithatha. Uzawugcwala bhuti Mduduzi, even abazalwane. That is why ndiqonda ukuthi I need to come ndizobaxela abazalwane ukuthi be vigilant. Be alert. Jesus is coming and isekuseduze. That is why the enemy ifuna uthatha the grounds. That is why ifuna take over. That is why esenza konke kwenzayo ukuphelelwa kwabantu kwemisebenzi, ugula, izifo ezininzi ezenzekayo, so that abantu, because this chip also will play a role enkulu esibhedlela. People abagulayo. I remember kwenye bendifundile inantsika ethi even if awufumani bantwana, umhlambi isibeleko sakho asisakwazi ukhera,
Hayibo. banazo irobots abazenzayo eziza uzawuthatha zonke into zenu zifakwe kule robot, then le robot le uzayithenga wena ngemali ithile, and then izawuhlala endlini ikhulise lo mntana kude kufika ixesha lobazalwe. Wena awuzokhulela ungumama ngoku, uzawukhulela le robot, izawuba yiyo ezawukhulela umntanakho, and then wena uzawuthi xa izelwe ke ngoku ube nelungelo lokumthatha. And then also zipreparishiwe robots to marry abazalwane, to marry abantwana bakaThixo. If uthi wena hayi mna andifuni bantwana, irobots zipreparishiwe, and ndinayo ke video leyo ebendiyibonile, seziready uba zikhutshwe ziyokwenza yonke into aphakathi kwethu. But ke these robots, remember, bazinje ngathi zinje ngathi ngekho ubone, zinje ngathi njenge witches and wizards, njenge sorcerers and satanists, njenge entities ezihlala phansi kwamanzi, i-siren ne-mermaid. Xa sithathe i-forms azemhlabeni, you will never notice into bana this is a mermaid, because zithatha i-shape yabantu basemhlabeni zihambe phakathi kwethu. So is that message ebhodi Mduduzi uThixo ebeyibekile enhlizweni yami ukuthi ndizokuwonisha abantwana bakaThixo ukuthi ixesha liphelile. Ixesha liphelile, uYesu uyabuya. Sonke silungele sithandazeni, and then ke I believe xa ndiphinde ndabuya umoya oyingcwele endinceda ikhona imithandazo uba eminye yemithandazo nayo enceda kakhulu abantwana bakaThixo, because I saw a struggle kwi-dreams, because sometimes we do dream and we don't understand ukuthi ithini i-dream. We don't asikwazi ukuzi-interpreta, ezinye sizibone, then ezinye izinto sigaxeleke kuzo singazi ukuthi xa sidreame olhlobo fana basithandaza kanjani, more special when you dream eating, dreaming usela something, dreaming usenze fornication or marrying or getting married in a dream, or else uhamba in the mystical places usenze izinto, those things ndinayo imithandazo yazo uThixo esinceda nami endincedile umoya oyingcwele. Very important ukuthi kwexesha lokugqibela siyazi how to pray, siyazi ukuthi how to interpret even i-dreams, oba le xa ndithandaze ngayo, what do I do, how do I pray. I believe kumoya oyingcwele enceda xa ndiphinda ndisiza ndizawube ndinayo lo mithandazo leyo endiza kuyikhupha ukwenzela basincedisane sonke singabantwana bakaThixo, sithandazeni. Amen. Siyabonga kakhulu ma ufakazi bakho buhle nje kakhulu impela nje. Ekuqaleni yazi uma ubuxoxa bunokuthusa, kodwa waphinde futhi washo ukuthi akusona isikhathi sokuthi sithuke sesabe. Amen. Thina sinoNkulunkulu ophezulu kwakho konke, ongaphezulu kwakho konke. Yebo, akumelanga sesabe kuphela, kodwa kumele sibe informed. So ngibonga kakhulu ngalokho. Ngicela nje ukubuza nje just nje one, uma uphuphudla wenze njani, mhlawumbe kuchazana mangabe kuchaza something, or wenze njani after? Xa uphupha usitya, ngiyazi khona uthe usazobuya ukuchaza lokho, just lena nje one yodwa. Amen. Xa uphupha usidla spiritually, uyadla spiritually. In fact, whatever you dream oyityayo or oyenzayo spiritually iyenzeka. Xa uphupha usidla, it is a covenant. It is a sealed covenant in the kingdom of darkness. That means they already initiated you to be a subconscious witch or to be a witch. What is subconscious witch? Ngumuntu osetyenziswayo ngamagqwirha okanye i-kingdom of darkness unknowingly, subconsciously, engazi. But la muntu uyi-witch but e-subconscious, then kubekho a conscious witch. Xa uqale wa-subconscious uhambe ube conscious, ezuba bekusebenzisa umzimba wakho. So when you eat, it means it's a seal. It's a covenant. Also, you are a subconscious witch spiritually. They can use your body. That is why ke uthi xa udreama uzibona usenza izinto ezifani ongazi understand yona uqoma hayibona sindisiwe, why ndidreama ndisenza lena le, uyayibona. So when you eat, is very dangerous. Ukutya is one of the dangerous things. Uthi xa uziphuphile, you have to stand up and fight. Because in the spiritual realm sikwi fight. In the spiritual realm usathana kapholanga.
he's working tirelessly to destroy abasindisweyo and ufocuse isikakhulu kwaba bazibiza ngegama lika Yesu Kristu. So when you have dreamed usitya, it means fasting is required, because you have to cough out and vomit, because sometimes okakutya benze magic. You eating human flesh and drinking human blood. But when you look wena as ba u under a spell, you think ukuthi nditya cake, nditya isonka, nditya biscuit or ndisele drink. So fasting is required for umthandazo. Also is scripture ilizwi uwazi amavesi oba where do I read for deliverance. Also ukuthandaza ke kubaleke kakhulu, and then uthathe authority ubreak, because remember the Lord has given us authority over all the power of the enemy. Xa uphupha usitya is not the end of the world, but it's very dangerous xa uvuka uphuphukile and then ucimba it's nothing. Xa uvuka uphuphukile and then you ignore, okanye ube ne-worry for 2 minutes uqonda ba ndiphendikile but emveni koko ungayihoyi. I'm telling you, it's very dangerous, because spiritually you are in another kingdom. Then when Jesus Christ come, awukwazi unyuka, because i-kingdom okuyo kingdom pha kwa Satan. This is very deep ke bhuti Mduduzi. I know abanye abantu baye banga understand into bana ndiphuphe nkile and then ndingayizulwini. No, andithi awuzwe ezulwini, but ndithi ukuthi if khangube uyenze deliverance for ba uphuphukile human flesh, because that is a seal. Remember, our God is a God of covenant. Usatana also naye usebenza ngokwenza ipact, enze icovenant nabazalwane. Uyayenza ke ipact no Satan ungakhange uyenze ngeagreement yakho, but spiritually uba bekwazi invoke your soul, then bakutyise ezinto, then you can sign a pact. Ube witch, but a subconscious witch. And I'm coming from there now. I used to dream eating, I used to dream getting married, I used to dream, and I bensoloko ndikhathazeka ndisazi into bana ikhona mani into yenzekayo, but ke ngoku ndingayazi uba ndithini xa ndithandaza, ndithini xa ndisenza deliverance, and ndingenalwazi loba ithini danger yalento yonke. So it's very dangerous xa ngumntana kaKristu uphupha usitya. It's very dangerous uphupha utshata. It's very dangerous uphupha usenzo kwecansi. It's very dangerous uphupha uthatha imali in a dream or even giving money. So those spirit ke ngezabhotile ndithi ndazibona pha, aba bantu i-souls zabo ziyacapturishwa when uyahamba emhlabeni, but ispirit sakho siphila phansi kwamanzi. And then if bakubophile ke ngokwinto bana okay uzaba kwi setback, spiritually, automatically, physically uba kwi delay. Ubotshwa pha phansi kwamanzi, then physically ube kula delay. Whatever you touch ayisebenzi until you break. So ukuphupha ke bhuti Mduduzi, it's very powerful. You fast, you pray, you uyenza deliverance prayer, but ikhona imithanazo ebalulekileyo endiye ndiyikhuphe, because yona iya straight isebenzisana nezinto ozityileyo pha kwi-kingdom of darkness, and also ke nge-authority, not by fear, because uThixo wethu mkhulu. Ndiyafuna ukuyibabaza nje loo nto ba for us to fear, asikwazi singabantwana bakaThixo. Mna I'm bold ndime kule ndawo. I don't fear, and I don't fear uba ndihlale ndimkhonza uThixo. I don't fear ukufela enkosini, because kaloku lithi ilizwi likaKristu ba-blessed abafela enkosini. The only thing sizayifela kukuthi sifele kuKristu. And ke loo nto siyilindele, because ifuneka sifele kuKristu, but sife sihleli ebungcweleni nasenyanisweni yakhe, futhi sife sisazi into bana greater is he that is in us than he that is in the world. Amen. Amen. Hayi siyabonga ngewarning. Ngiyathemba ukuthi impela inkosi izosigcina futhi ukuthi uphinde ubuye ke manje uthi usiqoqela lezi ndaba zedeep. Ngiyabona ukuthi even namaphupho lawa akuyona into encane nje. There is a deeper meaning. Akuyona, because I remember a spiritual husband getting married. Thina besinengqondo ithi ngoba esikhula, when you getting married bekudla kuthiwa ngabantu abadala someone is going to die. When you dream death, kuthiwa someone is going to get married. And then that was a confusion and a deception ka Satan. It's not like that in the kingdom of darkness.
When you're getting married, Eh. then remember when they put a ring uchata, Yep. it's an agreement. Yo. Those you have open portals, you have open doors for the enemy to deal with you ngempilo yakho. Yo. So that is why ubona ukuthi sometimes abanye abantu basindiswa but ufumanisa athi xa ithetha you hayi mina ndisindiswe but akhondo yami right. It's Yes. because kukhona pho angazange abreak khona. That's why iBhayibhile lithi kuHosea chapter 4 verse 6 abantu bami bayachabalala ngenxa yokuswela ulwazi. And then ulwazi xa singenalo sikuKristu siba senkingeni. I always seek for knowledge. Yes. I always, every time I wake up ndithatha iBhayibhile ndifuna knowledge. Ndithatha iBhayibhile ndifuna knowledge kaThixo baThixo xa kunjena iyona nto yandenza ndafuna ukwazi into bana Thixo wam why ndijonga amakholwa amaninzi ndifumanisa ba they are suffering. Kuninzi izinto eziwabophileyo because I thought ukuthi ukwamkela uYesu ube ngumntana kaKristu it's all. That's all. Kanti it's beyond that. Ukukholwa kuKristu akaphazama uYesu athi xa ethi funa knowledge uthi pha ku chapter 6 kuHosea uthi pursue knowledge. Once you understand izinto zikaThixo and once you understand ihlobo uSathana operator ngalo, it's not easy for you to be shaken. It's not easy for you to go back and fro. Namhlanje umthandabuzo uThixo ngomso umethembe ngomso ufilisha into bana, meaning that once you are like that, somewhere somehow your soul has been captured. They are using your soul. Waking up tired, waking up ubune stress ubulele wonwabile, waking up udangele, you must know somewhere somehow ikhona iportal uSathana sebenza ngayo ekufuneka ke ngoku go back and pray. Everything moyo ngcwele eyenzeke empilweni yami subconsciously or consciously ubawo he's there, he's faithful ukuthi akuchilele. But this is very powerful into bana we don't fear. We don't fear. We are the children of God. And uThixo wethu we know ukuthi he is the hope of glory. He is the King of Kings. Ayikho into emaphambi kwakhe nje, but ke we must be prepared because the end time uyibekele lonto into bana as we singabantwana bakaThixo si prepared sisazi ukuthi nanini na ixelongo lizokhala. We must get ready. We must know into bana ngoku sikweliphi ixesha and understand things better because once you know the time, once you know ukuba ngoku siphila kwephi iverse, you understand xa kwenzeka izinto into bana okay, this is for me to do this. We must take the grounds. We must take the grounds. We must pray. As ubusitsho apha ekuqaleni usithi kukhona umthandazo okhoyo. The prayer is the weapon. Fasting is the weapon. Everything we do in Christ in the kingdom of darkness is a weapon. When you fast, you're destroying izinto zikaSathana. Spiritually, you don't even see, but spiritually there is a damage. That is why uSathana kamakholwa amaninzi angafuni ba afaste athandaze. Consecrate yourself, pray, read the scripture, seek for the kingdom of darkness, seek for presence zikaThixo, and then the Holy Spirit will be there to guide you. Amen. Yes. Hayi amnandi lamasu. Hayi nama ngikhuthaza nje ngiyimi ngiyathemba futhi nje ukuthi abaningi ababukela le message bayosizakala ukuthi siphile nje ngokukholwa singasasuki kuNkulunkulu because le yi warning siyawonishwa nje ngokuzayo nokuthi futhi in the meantime senze kanjani siphila kanjani. Khona imessage nje ekhona nje impela nje ukuthi asiphumeni kwi-world system. Yazi leyo message ngenza ngibone impela ukuthi uma ngabe sizwe accommodate this world system okusho ukuthi hayi so thatha nalama mark of the beast kalula. Amen. And isawathatha bhuti wami surely if asiphume ku-worldliness kwi-system yehlabathi, if sifuna ulingana nehlabathi elindlela eli-operate ngalo, and then sizawuba trapped in a way esingakhange siqonde, even if singayithathanga even imark of the beast. Ukuba in the world nje kukodwa it's a trap. Nje kukodwa it means ukuthi kukhona uSathana pho anebango khona ngathi. If sisoloko sisehlabathini, that is why ethi phumani ehlabathini bantu bami ngoba uthi wehlabathi ayinguye owam. Abonke abam abekho sehlabathini. So kuyanyanzeleka nje ngendlela onxiba, ngendlela othetha, ngendlela ophila, ngendlela nje yokwenza. I remember mina bhuti Mduduzi before sivale 2003 kulapho ndaqala uyeka khona uphangela, zangigxothwe emsebenzini.
Oh. Ayizange ndigxothwa, I was Wavele paying. waresign. Mna ngolwesihlanu bendifumana isalary. Yes. Ndiphangela kaMandi Clement. When ifika imessage kaThixo, it was 2003. Yebo. Ethi ke ngoku mandiye kuphangela ndiyo evangelize. Oh. Ndiyakuthanda kakhulu ku-evangelize, it's in my blood. Yes. I-soul winning, it's my lifestyle. Oh, yes. Yonke into nje edibene nokusindiswa komphefumulo. Yeah. Ndingumuntu othanda uhamba ezitratweni, nangoku iividiyo zam abanye bayazibona. Ndishumayela ezirenkini ndikhwaza uYesu, hayi andingomntu wesitulo. Ndikhwaza uYesu obuyayo, ndilumkisa abantu ngako konke umoya ingcwele abekubekile. Ngezinye imini ke ndikhuthaze nje, ndivuke ndithatha iibhodi zam ndime ezirobhotsini ndibhalile ndithi Jesus Christ loves you. And sometimes that day ndiva into yobana ukhona oncedakeleyo. Ndiyenze nje ezonto. So I remember uyeka kwam uphangela. Ndayeka 2003 ndaresigna. Yeah. Not knowing uba kenza utya ntoni, ndizawuphila kanjani. Ndine 4 boys endihlala nayo, onyana bam Basebancane mancane elo xesha. Because ilast born yami ka 2003 even yona yayiseyincinci ke yona ndisayifunqula. Ndayeka uphangela ndingena into yobana ndinayo i-backup. Yabona mos abanye khona nto komba okay ndinayo i-backup. When uYesu ethetha, when uYesu econvince umoya ingcwele, ekubonisa into yobana this you don't need, you need Jesus phela. Apho ndihlala khona bayayazi. Andiphangeli from 2003 ndaqalisa uku-evangelize, ndihamba ezitratweni ndihambe ndikhwaza, ndibuye endlini abantwana bazawubuya esikolweni ndithi bawo uthe mani evangelize mandiye kuphangela. It was just into endandingayazi namba izawukwenzeka, because usathana, remember Friday athi usuppose uyapeya namhlanje, usuppose unemali, uyayibona wena uyekile emsebenzini and then uzawutya ntoni, abantwana balambile. I remember kwi first few weeks God was looking at my heart. And you know, when you're taking decisions ezinje, you must show into yobana I love God. He's your life. Oh yes. Ndahlala phansi kwangabikho iswekere for isidudu, napheka isidudu abantwana bayabuya esikoleni. And then ndiyastressa ndicinga iswekere banza ayifumana phi. Ayi babuya abantwana esikoleni ngadanga ndayifumana lo mini. Bafika abantwana bam ndathi bantwana bam akho swekere kodwa isidudu nasi. Basitya abantwana bam ingathi sineswekere. Basitya basigqiba. Ndasheka ndikhamisile. And I knew into bana there is no testimony without a test. If you need a testimony, funeka ungene kwi test. And not that God wayengenaso isonka. Not that engekho way into bana sitye, because he is faithful. He is faithful, 100% faithful. But he wanted to look at my heart into bana xa kunje ngoku, will I say yo hayi ndibuyele emsebenzini abantwana bam, ayi i-understanding yami yeyoba abantwana Thixo banikwe nguwe ayingobam. I don't have children. Nama ndingowam. Sixhomekeke kuwe. Nguwe ozawutyisa abantwana. Bhuti Mduduzi, till today, I've never ndiye ebhedini ndingatyanga. Yazi nje awubukeki njengomuntu ongasebenzi. Hayi bhuti Mduduzi, I'm telling you the truth, kwindawo endihlala kuyo abanye bazocela umsebenzi bathi mama uphangela phi, kaloku mamela ndivuka ngo6 mos okanye ngo4 ndingena esixekweni. So abanye bacimba ndileqa into zokhwela ndiyophangela, then ndibuye. So abanye ke ngoba understand into bana ndiphangele, and then bajonga situation yam, bajonga endlini, bafumana into bana hayi man umama uyaphangela. Living by grace bhuti Mduduzi, mna I have tested that. And I know into bana xa ithi uThixo masiphume ehlabathini sigqibelele apha kuye, you will lack nothing. I remember bhuti Mduduzi uyeka kwam uphangela, izinto endaba nazo, ndaba nezinto endingazange ndikwazi uba nazo ndiphangela. Imali endinayo azange ndibe nayo ndiphangela. I-self control endinayo azange ndikwazi uba nayo ndiphangela. I have learned a lot kuThixo. Ukuphilela ubawo, I thought ukuthi kukuba ne-income kukuphangela. No,
kukuhlala ezinyaweni zakhe even nalune income ophangelayo naye uyiphiwa nguKristu. Yes. I've lacked nothing but Mduduzi ifirstborn yam kulonyaka ina 32 years. Bangubhuti. Ilastborn yam kulonyaka le yayina inenyanga nandiye kuphangela ina 23 years this year. So akukho nje endikudingayo, akukho nje, I'm not boasting but ndiphakamisa amandla kaThixo. I-testimony. It is testimony. Akukho endikudingayo. Ndaphuma ehlabathini bhuti Mduduzi, ndaphuma kwisystem yemeko even yefamily, ndaphuma kwizinto ezinqulwayo, ndanqula uKristu. It was I was the first child ekhaya ukusindiswa. Basindisiwe ke ngokwekhaya, abazali bam basindisiwe, sister bam, ndandingokuqala ukuma ndithi ndiphumile ndingena kuKristu ndaphelela. uThixo bambona kum, though babengam-understandi but bambona kum basindiswa. Utatam wayengasahlala umama, as I've told you, for 35 years bhuti Mduduzi. But okukusindiswa kwam kwandenza into yobana utata amathi mntanam lixesha loba ngokuze ngalo Yesu wakho uzosidibanisa nomamakho. Utatam nge1 kaJanuary uye wamke emhlabeni, ebuyele endlini yakhe nomamam for years. Sebehlala bobabini, wandithatha kuYesu ndingumntana phakathi kwabo, wathi izosihlanganisa. Ndama ngoKristu, sathandaza salila kwamnandi, babuya. Ndizama ukuthi ke bhuti Mduduzi xa siphuma, ndisikelwa nento ithethayo uthi xa siphuma ehlabathini hayi akuyontsomi futhi, it's not a magic, it is a mercy, it is a grace of God, it is a love of God. Obonayo ukuthi really konke nako, you start to understand into yobana konke nako akusuke emandleni am, konke enako ndikufumana kuKristu, konke nako ndikuphiwe, and awukwazi nokudlala kwakho, awukwazi uba ni-pride, because you understand very well into yobana konke nako ayikokwam, konke ndinako, kukuhle kukubi kusuka kuKristu. So ukwenza loo nto uhlale uba humble, uhlale uthanda abantu, uhlale u-understand into yobana uThixo uyinkosi yempilo yakho. Amen. Ngishilo ngathi iyothi phela le ndaba uyobuzwile ukuthi lezi ndaba ezimnandi azikho edlula lezi. Yabo nje uma hamba kwakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, usele man, usala ngempela nje futhi yazi ungayibambezeli isikhathi iso sona lesi. Yabona nje usalizwa lelizwe, usaphila, usesela emhlabeni, usahlangana nalama message afana nalawa, unenhlanhla. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wompilo yakho, angeke uzuyisole, uyokwazi ukuphepha futhi kokuningi. Yilokho nje mina engingakusho. Siyabonga kakhulu manga ngobufakazi bakho obuhle, obumnandi. Ngesikhathi sisaqala ngibonile ukuthi bawufuna ukudlulisa le message, manje sengiyabona ukuthi uthe ukukhuleka ngoba usidlulisile. Sendidlulisile. Basiqapheleni bazalwane, asiqapheleni impela singathandizwe. Inkinga yethu sisaba ukufa. Amen. And esikholwa kuJesu Kristu. Amen. Kodwa futhi ukufa sakusaba. Mina azi why sikusaba ukufa ngoba mangifa ngenkosini. Amen. Angazi why fanele ngikusabe. Mangabe kuukuthi ngeke ngiyithathe le chip le noma yona i666 leyo, noma ke nje ngakafiki, akumelanga ngisabe indlala mangabe izogcina ngibulele. Kulungile ani ngiya kuKristu. Ukuya kuKristu, yes. Yebo. Yes. Kodwa futhi ke ngomusa wenkosi ngeke futhi nje sibulale ngoba mkhulu ngakithi kunosezweni. Mhlawumbe namazwi okugcina nje sesiyivala. Amen. Amazwi amokugcina sowuchilo bhuti Mduduzi wathi i-steps sokuqala ukusithathela uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Number 2, seek for knowledge. Seek for the kingdom of God first, because I believe into yobana ubawo emfakile la first nje uyayazi into yobana usika yena first. Kunezinto nje uThixo aza kubonisa zona, kunezinto ezibaluleke ngaphezulu kwezi zilandela ezi zoba usike uThixo. Ndiyathanda ukuthi nje sonke emhlabeni, because le imessage ayabasindisweyo qha yabantwana bonke bakaThixo abaphila emhlabeni, ukuthi sithathe isigqibo, isigqibo sokuthi ke sizazi into yobana singabantwana bakaKristu, sibuyele kuye uThixo.
Yebo. nawe ubusowusukile, it's not late. Yes. Ubuyele kuThixo nawe ungekamamkela uKristu Jesu, uthathe isigqibo sokumamkela uYesu. Oh, And ndithi kuYesu ke ufana nepilisi, abanye abantu babe nexhala. Uthe umnye udade ne-evangelizer wathi hayi mama ndifuna uqale ndibe right mina then ndize ecaweni ndithi mntanam ubuze ecaweni uright, ayikho into eyizele enkonzweni. Oh, yes. Ubuthatha uKristu so right. uKristu ufuna bababulalekayo. Oh, yes. Ufuna babasindwa imithwalo. Ufuna babazijongele phansi. Oh, yeah. Ufuna ababathi I'm done, ndiyayithatha impilo yami ndifuna ufa. Ufuna aba bahlelelekileyo, aba bathi mina I'm nothing and i-background yami it's a background very poor. Ufuna wena uKristu and ukufuna unjalo. Oh, yes. So that uzowabona amandla akhe. Yebo. Uzombona uYesu bukuthathephi wakubekaphi. Imessage yami yokugcina ke ukuthi nali thuba lakho lokuthi uzithathele uKristu Jesu. Yes. Uthatha uKristu Jesu, ndithi kuKristu Jesu ndithi bhodi Mduduzo ufana nepilisi. Yabona xa usela ipilisi ukuthi ikhona la okanye la yeza lokukhupha inyongo. Yeah. Ananoba ndiyibiza kahle okanye izawuvakala nange kakuhle wonke umuntu uzayi-understanda. Uyabona yona awenze ama-push ups akho nto yenzayo. Uyibona inyongo nje seyimani iziphumela. uYesu njalo empilweni yomuntu. Wena uyamthatha afika asebenze. Awunidi ukwenza nto, ibe nguye ongena enhlizweni. Afike athi this is not right, this is right, hamba apha yeka apha. Ngomoya wakhe, no one is judging you, no one oza kunyanzela, but it is him. So ku very important ukuthatha uKristu Jesu, sonke bangcwele sibuyele kuYesu Kristu, futhi sonke we pray together. We pray together singabantwana bakaThixo, we fast together. Sibambe nabo bangenamandla, singabashinga semva, sibaleke nabo phambili, sithandazeni singabantwana bakaThixo. Amen. Ay yezwakala. Emnandi kakhulu. Siyabonga mhlambe ofuna ukukuthinta angazi ukuthi awunankinga yini uma ngabe kungani nomuntu ofuna ukukuthinta mhlambe for advice umkhuleko mhlambe ufuna ukwamukela uJesu. Amen. Yebo. Isikakhulu nemithandazo. Yes. Ndiyayithanda kakhulu imithandazo, ndiyayithanda kakhulu urecite, ndiyakthanda kakhulu ukunderstand into bana xa ukule meko wenza kanjani. Ndingavuya kakhulu ndingowabantwana bakaThixo nje mina, ndingumntwana kaThixo anytime. Xa ndisithi anytime even nanini na ocinga ukuba mawubamba ifone onfonele, ndingavuya uthi mna mama ndifuna umithandazo kanye ndifuna uthandaziswa, ndifuna lonto as long inento kwenza noKristu. As long inento kwenza nentando kaThixo, ndisoloko ndi-available because ndiyalazi ukuthi ixesha nexesha endilichitha nomntana kaThixo it's not a waste of time. Ibalelwa ekutheni wenza intando kaThixo. Andanoba ke ningawakhupha amanamba wami bhuti Mduduzo. Yebo ngawakhipha amanamba. Okay. Yami number ayinayo WhatsApp. Ithi 073 69 76 711. 073 69 76 711. And then ndibe nenamba yedaughter yam usibabalo noKhepeyi endihamba naye. Yebo. Ethi 078 73 7781. Yona ke inayo WhatsApp. If ufilisha ukuthi no mna ndifuna usebenza apha ku WhatsApp, unayo, and then I will attend you. Nakule number yo phone also, ungafona, ungangena ku WhatsApp, I will always be available, but indenzela ba uunderstand xa ufika pha ungabona umama uDonasho ubona intombi yakhe. Ifoni le no WhatsApp yakhe, but ke ndiyayisebenzisa kwinto yonke uThixo afuna ndiyenze ngayo. So you are welcome ukwenza nantoni na ubhala lonto ifunayo, le mithandazo leyo sithandaze together. Yes. Amen. Amen. I know sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi uma ngabe khona okusele ngomsa wenkosi uma ngabe niphinde nibuye. Yes. Mangaba ngihlukumezakanga nje ngobulana nje ngokubona ukuthi uphinde ubuye futhi. Yo nzawubuya bhuti Mduduzo, nzawubuya. Ndichilo kubhuti besoya pha e-airport ndathi ndifuna ujonga yonke le ndawo uthi mama buka lapha e-airport eJoburg. Ndithi ndifuna ubuka bhuti wami because it's my first time but it's not my last time. Oh yes. I will be here, I will come. This is my home. Hayi sakwamkela. This is my home. Sekhaya impela This is my yebo. home. Siyabonga kakhulu.
inkosi kubusise igcine ikwandisele futhi Amen. yebo nosibabalo lapha behind the scenes Amen. sibonga kakhulu My daughter. yebo siyabonga kakhulu Bangcwele emakhaya kuindawo zonke asiphinde ngomsa wenkosi sihlangane futhi kwivideo elandelayo inkosi nje inibusise nonke kukho konke enikwenzayo ningakhohlwa sihleli kuJesu Amen. asindawo Amen. amen Amen.